Thina amaNdebele saziwa ngomgwalo nangokunghada inrholwani nangokuphothela. Umntazana osesemncani ongakathombi oseselitlawana simazi simbathisa irhabi. Irhabeli limbathwa mntazana osesemncani ongakathombi olitlawana. And then bese nasekathoma ukukhula al 14 sekathombile simbathisa inrholwani lezi zabantazana umbatha lezi. And then bese ambathe neyerhana ngemuva bese ambathe nesithimba bese ambathe nephephethu bese ambathe nephephethu bese ambathe nesirholwani sedinini imbathwa edinini inrholwani isirholwani sedinini bese athwale nalokhu ehloko umkhala womntazana bese nasele amfazi umbatha anguma endrile umbatha idzile entranyeni bese ambathe ikumbese bese ambathe iphotho bese ambathe idzile enyaweni bese ambathe inrholwani bese ambathe unokhethwako simbiza ngonokhethwako ngesiNdebele bese ambathe nekumbese nesirholwani sentranyeni ke. And then ke nasevele unguma umbatha njengobana ngibethe njengobana usisi ambethe yabona bese uba ngugogo omdala ke masele ungugogo ke awa sowuzidlalela ekhaya.